Mông anai mơguah anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa ayŏng adơi, met wa khŏm dŭm ƀuôn sang anih tơčĕ. Yua anŭn tơlơi mơi mơđung hăng tơlơi mơtă mơtăn, hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi rŭng ruh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Yua kơ tơlơi kơ mơi thâo hlâo, lu ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ hiư̆m pă anai gih thâo hă. Gih dŏ Việt Nam gih ƀuh lĕ hlâo hă, kơ tơlơi truh anai. Anŭn yơh abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ih thâo laih, tơdah sa čô mơnuih ñu wah akan ñu thâo krăn. Tơnao ƀơi ñu hmâo akan, tơnao ƀơi ñu ƀu hmâo akan. Bruă ƀơi ñu tui ƀu pô hlơi đăm pô lŏ pơnah ñu thâo yơh. Kơ hlô mơnơ̆ng anih kring pơčư̆ ƀơi ñu tui. Bruă kơ tơlơi kơđi čar, bruă hăng tơlơi kơnuk kơna anŭn mơsĕ mơ̆n. Tui kâo pô met wa, ƀu djơ̆ kâo pơang, ƀôdah kâo ruă ruai, kâo ƀôdah kơ mơi. Ƀôdah mơi krăn hlâo, mơi thâo ƀuh hlâo hơdră kơ tơlơi rŭng kơ Yuan. Anai, mơ̆ng pă, tơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang ñu pô. Tơbiă mơ̆ng kơ ñu pô ngă. Ƀu hmâo pô hlơi ngă kơ ñu ôh. Anŭn tơlơi pơhing anai lu arăng mưč mač kâo đa hơtŏh tơlơi Jrai đa. Đa lĕ tơ anŭn đa hơtŏh tơlơi Yuan, đa hơtŏh tơlơi Jrai, đa ñik ñak. Lĕ kơ mơi pơhiăp ča. Mơi dưm rup lĕ mơi dưm ča mơ̆n. Tăp năng lŏm ta mưč mač kơ mơi. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng mơtă mơtăn mơ̆n, kơ mơi hmâo sa kơdrĕč biă kơ tơlơi video. Brơi ih lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp kơnuk kơna hăng mơnuih ƀuôn sang, ƀuôn sang hlơi ñu kơnang. Hơnai tơkơi mơi ƀuh ră anai lĕ ană ƀuôn sang ƀu hmâo kơnang kơnuk kơna ôh. Ană ƀuôn sang ră anai ñu kơnang kơ ñu pô ră anai. Tơdah kơnang kơnuk kơna hiư̆m pă, kơnuk kơna ƀu lăng kơ ñu ôh. Tơdah kơnang kơnuk kơna, kơnang hmâo prăk kah kơnuk kơna ngă brơi. Tơdah hmâo bruă lŏn, ƀôdah tơlơi kơnuk kơna, tơlơi tòa Yuan pia tòa án anŭn, kơ tơlơi kơđi, prăk kah arăng ngă, ƀu hmâo prăk ƀu hmâo ngă. Yua abih bang ta ñu jing sa lĕ jing. Thậm chí mơ̆ng anŭn Yuan yua công chức nhà nước, cán bộ công chức nhà nước mơ̆ dŏ mơ̆ng đa về hưu lĕ đa 30 năm, đa 40 năm, đa 60 năm laih. Đa 20 năm laih. Pơdơi, bruă kơnuk kơna. Lŏn mă mơ̆n. Ơi yă dŏ djai. Brơi kơ lŏn čar tơm ngơ rơnŭk. Samơ̆ truh rơnŭk anai hiư̆m pă, 2025 anai. Ta ƀu djŏp anih tăm yơh. Kơ tơlơi rŭng, kơ bruă yua kơ tơlơi lŏn sang tŭ. Ka ƀu lĕ lŏn hma mơ̆n, lŏn sang mơ̆n anai. Ñu mă mơ̆n. Hlơi mă, kơnuk kơna tăm ñu mă. Ta pơmĭn lĕ dăng ta ñu, ta ñu pơpap nơ̆ rê yơh. Đưm đă hmâo Yuan pia, kơ kông cách mạng anai yơh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo lăng kơ kông cách mạng ta. Jing đuč đač ană ƀuôn sang jing. Anŭn kơ mơi brơi ih hmư̆ sa video, abih bang met wa ih ƀuôn sang tơlơi pơhiăp. Anai. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu yua ƀuôn sang hăng kơnuk kơna, ƀuôn sang hlơi ñu kơnang. Jing kơnang kơnuk kơna. Dân còn tin vào đâu? Dân còn tin vào ai? Ih ƀuh yơh. Anŭn mơi brơi sem hmư̆ kơ tơlơi, tơlơi biă mă ta. Tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi mơdah ƀuh kơ tơlơi ruă ruai anai. Hỡi đồng bào và chiến sĩ cả nước, hãy nhìn sự thật những người dân thủ đô bị cán bộ cướp nhà, cướp đất, lên đây kêu, bị gọi là phản động. Đồng bào và chiến sĩ cả nước, hãy nhìn sự thật này. Đây là pháp luật, là cam kết cao nhất trong xã hội. Đảng nhìn thấy không? Người dân bị cướp, lên trên này kêu oan. Cụ thể nhà tôi bị chúng nó gọi là phản động. Ih ƀuh yơh. Anŭn yơh, ană ƀuôn sang, nơ̆ rơkâo, nơ̆ lĕ kơ lŏn ala luč. Hiư̆m pă. Ñu lĕ kơ tơlơi ƀing phản động. Lĕ dơ̆ng nơ̆ pơrŭng, nơ̆ pơdơ̆ng tơ ñu ñu lĕ. Yua anŭn ta ƀuh hơdră kơ tơlơi phiăn kơnuk kơna anai či ƀơi ñu lui. Biă mă ñu dah sa boh kơnuk kơna ñu hiam, anai yơh. Ñu tŭ jum kơ mơnuih ƀuôn sang, kơ̆t ƀuôn sang čang. Lĕ kơ̆t ƀuôn sang tơña, ñu kơ tơña kơ hră, ƀôdah lŏn anai dih ñu yua kơ tơgơ̆ găl, ƀôdah ƀu găl ôh brơi kơnuk kơna bồi thường. Ôh dah găl lĕ, tui kơ ană ƀuôn sang brơi lĕ lŏn ala tơgơ̆ ngă. Anŭn yơh. Brơi kơ lĕ lŏn sang kơ tŭ. Anai hiư̆m pă. Abih bang bruă ƀu ngă bruă ôh, pơkơdơ̆ng. Lĕ ƀing nao ngă hră khiếu kiện khiếu nại, nao ƀơi xã, nao ƀơi huyện, lĕ ƀing anŭn hiư̆m pă. Mơnuih pơdơ̆ng hăng kơnuk kơna ñu lĕ. Ƀing phản động. Ih ƀuh ñu tŭ. Anŭn tơlơi kơ tơ phản động hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh klă mĭt wa. Phản động tức là mơnuih ƀu tui gưt. Ƀu gưt pô hlơi. Chính ră anai ta thâo klă Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh ñu. Jing tơlơi rĕ, tơlơi rĕ hăng tơlơi găl. Ñu ih phản động. Ñu ih bán nước, ñu ih hại dân. Anŭn yơh. Pơ ană ƀôn sang ta hơdip kiăng kơ guah tlam đôč, kiăng hơdip tơlơi mă bruă anai, pla kơphê, pla tiêu, ngă mơdê, ngă kơtor. Kơ tơlơi ƀing ƀơ̆ng čem mơ̆ ană kiă kriê kơ apai đôč. Samơ̆ ƀă, ñu ih jơnum ñu nao prŏng hĭ ih mơ̆n. Ih đĭ dêh tơkra lian ñu găn mă hĭ ih mơ̆n. Ih ngă hma ñu mă, ih ngă hma mơ̆n. Ih dŏ sang ñu sĭ lŏn sang ih mơ̆n. Anŭn tơlơi ră anai lĕ hlơi phản động ñu ră. Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu phản động anai. Anŭn yơh. Samơ̆ lĕ tơ ñu hlač anai rê ñu pă ñu lĕ ană ƀôn sang ñu phản động. Anai chính Yuan ñu pui ih ƀuh anai. Mâo Jrai đe đôč. Ƀuh. Anŭn tơlơi pơhing anai phrâo 4 mông anai kơ mơi mâo mă. Kơ tơlơi pơdah anai 4 mông jing, 4 mông giăm guah tăm brơi. Jing guah anai mơi pơdah, jing anai lĕ jing lơ 19. Tlam, 4 mông tlam. Ƀu hmâo pô hlơi tiếp tay kơ ôh, nao bưp kơ ôh, iâu ƀing kơ đŏng, iâu kơ ƀing bảo vệ, nao găn, nao prŏng, nao găn, kiăng puh đuaĭ kơ ngă. Anŭn anai sơkai anŭn lĕ, thương binh liệt sĩ, hlâo tơ ñu dŏ kơ viện kiểm soát, pô iâu anŭn. Ană biă ñu gah công chức nhà nước sel, anai về hưu biă. Samơ̆ hiư̆m pă, lĕ tơgŭ lĕ phản động tơ yơh. Lĕ phản động, lĕ tơ̆ng bán nước, ñu lĕ. Lĕ lŏm ta kơ ñu áp đặt lĕ soh lĕ. Anŭn ta ƀuh hơdră kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ta čih tlao pơmă. Anŭn lŏm mơnuih tơña ayŏng adơi plei pla mĕt wa khŏm tơña. Tơ tơ anai hlơi lĕ prŏng. Yua Trung Quốc blah. Trung Quốc blah tơ ñu ôh mĕt wa. Ih lăng ih mơ̆ng anai pơ anăp. Tŭ biă, blan biă hrơi dơ̆ng. Ih ƀuh lŏn čar Việt Nam. Hơnai lŏn čar Việt Nam hơnai tŭm ƀing yâo. Thŭn sơdai biă hơnai ƀing tơkơi kơnuk kơna mơ̆ng čar arăng anai, hrăm čar arăng hơnai rŏk kơñăm về hướng. Anih lŏn čar Việt Nam Đảng Cộng sản lĕ anai. Ñu sĭ pơtuh mông ƀơi anŭn tui thâo či. Mơ̆ng anai pơ anăp pơtuh anŭn lĕ tơlơi pôl mă bruă ñu yâo ƀun thăm ƀun sao. Brơi ih ƀuh, ih thâo klă anŭn. Hlơi djă akŏ anŭn. Anŭn brơi mơ̆ng anai pơ anăp ƀơi čơdah brơi ih ƀuh. Khối ƀun thăm ƀun sao anŭn. Pôl dân chủ ñu yâo anŭn. Rơkâo kiăng tlưh hĭ Đảng Cộng sản kiăng đổi đa đảng, đa nguyên tăm yơh. Akŏ mơ̆ng Mi dih akŏ ñu, ƀuh yơh. Ƀing gah Đảng Cộng Hòa. Leh dơ̆ng biểu tình yâo kơ tơlơi akan. Hà Tĩnh, Nghệ Tĩnh, Hà Tĩnh anŭn lĕ ăt mơ̆ng Mi mơ̆ biểu tình ƀing trŭn. Ƀing tơpul phái đoàn mơ̆. Trŭn kơ tơlơi ur krao anŭn. Leh dơ̆ng đao kơ tơlơi thuê lŏn 99 năm anŭn lĕ ăt dŏ khối ta ƀun sao mơ̆. Kơ tơlơi rŭng ur krao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam 2016, 2017 anŭn. Ih ƀuh yơh. Anŭn hơnai dơ̆ng tiếp, hơnai dơ̆ng ta ƀuh hơnai lĕ lan tràn tăm yơh, hệ thống ñu mă bruă hơnai lĕ tui Đảng Cộng sản Việt Nam ñu rŭng mă. Ñu huĭ mă ai tăm yơh. Hơnai ƀai jai hmư̆ kơ anih čar Nepal. Nepal tơlơi ur lĕ hiư̆m pă. Abih bang ană ƀôn sang tăm đai net đai prŏng, ƀing drŏng, ƀing ƀun, ƀing tha, ƀing đai ur abih tăm tlưh sŭ đô anŭn. Mơ̆ yua phŏk tŏ, kơnuk kơna ñu biă kơnuk kơna ƀing ling kơhan. Kăn tui pơkơdơ̆ng hăng ană ƀôn sang lĕ. Ƀôn sang lu hloh či. Anŭn abih bang ană ƀôn sang, Yuan ră anai hăng anai Đêga ră anai lĕ abih bang prŏng. Kơnơ̆ng ta đoàn kết, ta pơƀĭt sa pran, sa prŏng ngă, ñu ƀu dưi ngă kơ ta ôh mĕt wa. Anŭn ta nao hơčâo, dua čô, 10 čô anŭn, ñu tui dưi ngă kơ ta. Ih nao bĕ, rơtuh, 200, hăng rơbâo čô, mơ̆ ƀu dưi ngă kơ ta ôh. Anŭn anai ta ih ƀuh leh rup Yuan ƀơi tlôn anai ƀuh, kơ tơlơi ñu nao ur kơ lŏn lan anai. Ñu yâo dân còn tin vào ai. Ñu lĕ ƀuh yơh. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh leh, ñu prăp mĕt leh kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ñu pô, ƀing mơnuih ƀing pơkơdơ̆ng hăng ñu anŭn. Ƀu ôh kơ bruă ñu ngă. Anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ tơlơi yit lĕ dơ̆ng mĕt wa hăng tơlơi pơhiăp Yuan anai. Đây, Đảng nhìn những người dân gọi là phản động, phản động dám đứng ở giữa thủ đô, trước mặt bao nhiêu là công an và an ninh để kêu oan. Vậy ai là phản động? Đảng có nhìn thấy phản động để bắt phản động không? Đảng hãy vì dân, đừng vì lũ quan tham, đừng gọi chúng tôi là phản động. Chúng tôi yêu Đảng mới để cho cán bộ nó cướp, tin tưởng vào Đảng mới lên trên này kêu. Đảng bỏ mặc dân như thế này, Đảng ơi! Hỡi đồng bào và chiến sĩ cả nước, hãy nhìn sự thật những người dân thủ đô bị Yua anŭn mơi lu lu dŏ video mĕt wa, mơi bơni abih bang mơi pơtlah mơi sa kơtrĕč brơi ih ƀuh. Anŭn anai tŏ mơ̆ hrơi anai, ană ƀôn sang Dêga ta kơmơi tăp ñĕč ñĕč kơ rŏk brơi mông, brơi ană ƀôn sang lĕ brơi tơ ih thâo prăp met sai huă ñăm ƀơ̆ng. Leh tơ ih anăm lĕ luh kơnuk kơna đảng cộng sản plư tơ ih ôh. Ƀôdah bruă ngă bruă anai wă brơi ƀu kơdơ̆ng ană ƀôn sang ta pô. Brơi tơ ih dŏ sa anih. Leh dơ̆ng pă nao pă dŏ anăm hưp ham kơ prăk mah mă bruă čar čar anai ôh. Yua dah dŏ ƀiă mơ̆ng thŭn blan anai mơ̆n. Ta ƀuh tơlơi Yuan lĕ ñu prăp met leh kơ tơlơi mơtuh hăng tơlơi ur krao mơ̆ng Bắc truh Nam, Nam truh Bắc. Hơdră anai. Tơlơi anai lĕ ƀu hmâo ră yua phao kơtuang, ƀu phao kơtuang yua kơnơ̆ng anŭn lĕ ñu arăng ƀu thâo tuh ta met wa. Arăng tuh ñu, ñu tuh, arăng tuh, arăng nao dŏ pŏk ngăn kơ ñu ƀu pă. Mơ̆ng anŭn hăng anai lĕ nước Mỹ lĕ, arăng nao tòa án tối cao Liên Hợp Quốc lĕ, arăng bật đèn xanh. Lŏn čar ƀai ƀu hmâo tự do, quyền con người, lŏn čar ñu về nổi lên anai. Anŭn tui čar Nepal hăng anai lĕ lu ră anai ƀu ƀă. Anŭn mơ̆ng anai anăp wơ̆t, mơ̆ng anŭn wơ̆t Trung Quốc hăng anai rŭng mơ̆n, hăng anai rŭng djăp anih, anŭn Trung Quốc yua rŭng kơ mơ̆ng čar Nepal lĕ. Mơ̆ng anai phương hướng, mơ̆ng anai anăp kơ đảng cộng sản, mơ̆ng anai anăp kơjăp mơ̆n hă, bất cứ lŏn čar ƀai đảng cộng sản Việt Nam lĕ, arăng kiăng dập tắt mơ̆ng thŭn blan 2025, 2026 anai lĕ abih bang brơi hmâo kết quả lŏn čar ƀai tự do. Anŭn pă, anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa khua ƀôn sang khăp ing hŏng mơ̆ng tơ̆ mơ̆ng dah đĭ kơ tơlơi rơ̆t lĕ anai. Bơni ta ƀă lăn la.